¿Crees que los filósofos y los poetas van por el mismo camino sin darse cuenta? No, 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 no. La filosofía es una simulación. No, no malévola, muchas veces, no estoy partiendo de la base que sea malévola, pero los filósofos creen que si piensan algo ya son agudos y lo pueden decir, y tiene algo de verdad. Están buscando la verdad. La poesía busca la belleza. La poesía busca el, el deshilar las palabras para crear tejidos dentro de tu cabeza con ellas. La poesía se preocupa de otra cosa, se preocupa del lenguaje, se preocupa de las emociones, se preocupa de esta peculiar relación entre el hecho y el símbolo, ¿no? Es una taza, pero la palabra taza es otra cosa, ya la puedo jugar con la palabra taza, como decía, no sé, juegos con palabras extrañas, lo que siempre hizo Vallejo, que es lo que hace que Vallejo sea mi poeta, ¿no? Pero no, no. Estaría más cerca del novelista, que sí busca quizás encontrar trocitos certeros de la realidad a través del cuestionamiento continuo de cuanto pasa en los universos que crea. Simplemente que los novelistas tienden a ser menos arrogantes y más divertidos. Pero no, la poesía y la filosofía yo creo que viven en mundos muy, muy, muy lejanos.